The video has the subtitle. Please turn on captioning for better understanding. The serve is very important in table tennis. Today, let's learn the Super Spin Serve Tutorial Part 2 with Fake Moves by Fang Bio. What is the core principle here? What he is explaining is strong spin. If I am a right-handed player serving to a left-handed opponent, if I serve with a strong side spin, he can flick with his backhand in one step. 如果我发的稍微偏一点，不想让他拧了，就这边容易出台。你们看我发的拐一点，他会往外拐，你知道吧？你看这个角度，你们能看出来吧？这边发好，你们能看出来吗？ You can see it clearly. 我稍微往正手偏一 If 点。 I serve slightly more to the forehand, it will curve outward. 我稍微发侧一点就能拐出去。 This way, 这个时候 you 你 prevent 避 the 免让别人 opponent 拧了 from 你 flicking. 应该怎么发呢？ Use a side spin motion. 特别拐，你可以 Right, serve with a slight 发 arc. 的时候稍微直一点。对，你看我给你们发慢动作，你们可以看一下。对，这它是直的，而且速度快，能看出来吧？你们能看出来吧？这个位置，我发慢一点，两个球，一个是拐的，你们看啊，我如果是球很长，而且我 And finish with my wrist motion. 有一个这么提，你看那个球 See, 是非常拐 the 的， ball curves a lot. 你们能看出来吧？ Watch this carefully. 我先给你们 Look, 看啊， it starts from the center and curves outward. 是不是？你们看从中间 Once it crosses the center line, it's easy to go 就 long. 是不到，只要是过中线了，其实是很容易出台。对发你看到这个位置，这基本上就出台了。你看，对，如果这个球你们怕别人拧拉，我发的直一点，对吧？对吧？他就不会出台了。是的。你们对，发的直一点，也是侧旋，只不过你让它这个弧线变得稍微直一点，没有那么侧。你们再看一下啊，我给你们发的稍微快一点啊。如果说正常发球发的比较侧的，发太高了。你们看，我第一跳发在这个位置，他第二条拐出台了。我发的比较侧，我第一条发在这儿，他第二条都拐出台了，知道吧？ Got it. 你看我发 Now watch me serve without as much side spin. This is my second bounce here. My first bounce was 你 here. 们能看出来吗？我 See, 第二跳在这儿 my first bounce was 我第二 here. 跳碰到白线儿，我刚才是第一跳在这儿。 Can you see the difference between the two 第一 serves? 跳在这儿，第二跳出台了。 Right, watch again. The ones I just served were 轨迹 backspin. 是不同的。对吧 Look, my first bounce is on the center 发 line. 几个都是下旋，我给你们发 See, 上旋 the same principle for topspin. 发的，你看，我第一条在中线，第二条中间的话，我就一步就可以过来拧。对，你看我发上旋也是一个原理，你看也是往外出台，你看它也是往外出台，知道吧？你看它的弧线拐的非常大，你知道吧？能看出来吧？它的弧线拐的非常大，因为什么？你接触球完最后一下，对吧？你还有一个提，你看你还有一个提，对吧？你还有一个提，你看他球是非常拐，你到最后还有一个提，他动作非常拐，看着没？你动作做的很完整，他就非常拐，对，看着没？这球有多拐？所以 So think about how to generate this big arc, this curved trajectory. 你们怎么发？发出去以后 After serving, 这下不要 don't lift the wrist too much. 我提 If I lift 提是 it, 多拐 see how much it 看着没 curves. 你看啊 See how much it 你看这球 curves? 有多拐吧？ Right? 对吧？ Can you 能看出来 see it? 吧？我发一个 Now 这个 I'll serve one that doesn't 你 curve. 看，同样是侧上，对吧？同样是 Same 侧上 side spin, 这是往前 but I don't add the final wrist lift. 他球是 The 往前 ball 走 moves more 你 forward. 看，他是不拐 Now 的。 it doesn't curve. 你们要 You 根据 need to 对手 adjust 如果对手 based on 拧 your 拉拧得 opponent. 好对吧？拧拉拧得 Good 好 at flicking. 如果你发的特别拐，你 What 发到这儿 happens? 它就出台 If you 怎么办 serve here, 你发到 the 这儿 ball 它就 curves 拐 off the 台 table. 你发到中间，他对手要拧你，对吧 Right. 那你怎么办 So what do you do? 你发 You 在 can 那个 serve 位 to 置 that 你也 spot 可以不出 without 台 letting the ball go off the 你发得不 table. 拐，他就不出台了。如果我发 If my serve has a strong side spin, it's easy for the opponent to short push. 接力摆短，我发的上 If I serve 我发的 topspin, 上旋，它很好借力摆短。如果我发的 If I don't 不拐 use much 这球是 spin 直的，对吧？你看它怎么摆，对吧？这球是 right, 直的。 this 对吧 ball 它 is 怎么摆 direct. So how do they place it? Let's see how much the ball curves.
你们可以看，对吧？它落台是横着走，但是这个球速度非常慢。你告诉我，它用处不大的，知道吧？你只要想发拐，你不可能发得很快。你看我发的拐不拐？落台以后都往回走了，往侧。啊，你们可以看，我要发的很侧，我要发的很侧，我必须要发的很慢，对吧？我必须要发的很慢，它才能很侧，对吧？你看我发的很慢，它就会很拐。我从正手位拐到反手出台，但是这种球对我们来说其实没有任何用。比赛的时候你的速度弧线，对吧？你发这种球没有用。你比赛，你只有发的速度很快，而且弧线很低，让对手预判错误，对旋转看不清楚。你说我这样发，你们都能看清楚，对吧？下旋往回走，对吧？你们都能看清楚。下旋往回走，上旋，对吧？往前走，你们都看得出来。但是真正比赛对你们来说没有用，对吧？什么有用？告诉大家实用就是上下旋，这你们看不出来了吧？啊，这你们看不出来了吧？我都没看出来，知道我都不知道这是什么旋转，明白吧？懂吗？隐蔽性是最关键的。这是下旋，看到没有？没发过去，看到没有？隐蔽性。Yes, deception is the most important part. Find the feeling. 第一种是拐的，怎么发拐 How do you serve with a curve? 发拐 When serving with a curve, you must angle your 你 racket. 们可以看一眼，我如果 If I hold my racket flat, 就是我 even in my entire life, I wouldn't be able to make it curve. 但是我 But my ball trajectory still has some side 我 movement. 还是往侧的。你只有 Only 往 by 侧旋 tilting the 对吧？你接触 racket 球 and 的侧 making 面 contact with the side. If I contact the front of the ball, like this won't curve. 我接触球 If I 正好 contact the 拐 front, 我要接触 only 球 when I hit the side of the ball can I make it curve. 首先你们要知道，你们可以练练抛起来，接触球的侧面，对吧？接触球的侧面，看着没有？你球才能发拐。看出来没？知道吧？接触球的正面你是发不拐的，不能接触球的正面啊！接触球的正面它根本发不拐的，你只有接触的侧面它才能发拐，对吧？你这个球你想发小三角发哪儿都可以，太容易你调整弧线就行，对，知道吧？这个你看 Just adjust the trajectory. 你想发哪儿就发哪儿，上下 For 旋 top spin and back spin, it's the 下 same. 旋你要平着板，对吧？ Right, 你平着板 when your racket is 这么 flat and you go like 那 this, 它就是转不转的下旋，知道吧？它是纯下旋。 that's full backspin. 你还是接触球的侧面，只不过是 Just don't make the racket too upright. 哎 Slightly tilt it and contact the lower side of the ball. 接触球的侧下部，它就是下。 Then it becomes side spin. 啊 Look, it has backspin and curves sideways, 对， right? 接触 If you contact the ball's side center, 对吧？接触 right, 球的侧下 the 部， side center 它 contact. 就是下旋，能看出来 See 吗 that? 接触球的下部 Contacting the bottom 是下旋 creates 带 pure 两侧 backspin. 接触球侧下部，它就是侧下旋。看着 See, 没有？ I, 这是侧下 right. 部。如果你把 if you 板 tilt 立 the 起来 racket 它就 up, 变成上 it 旋 becomes 这就是侧 top 上 spin. 立起来 Tilt the 接触 racket 接触 and 球的中部 contact 就 the 可以 middle of the 不 ball. 要接触球上部，接触球的 Contacting the 中部 middle is enough. You get it? Just hit the side of the ball. Hitting the side creates side spin. 看着没有？它就是 See, 侧上， that's side spin. 知道吧？ Got it? 再一个 Now, 这个拐 whether it curves or not 取决于 depends 什 on 么 what. 取 It depends on how long you make contact with the ball. 我如果接 If 触 I 球 make 时间很 contact 长 for a long time, let me show 很 you. 慢，接触球时间很长的球，你看啊， Watch this. 拐不拐？你们看拐不拐？你们看拐不拐？我接触球时间就是吃着板上时间特别长，它拐不拐？它拐，知道吧？如果我碰板就走，它拐不拐？它不拐。你看我也是侧旋，但我接触球时间短，它没有 So 那 it 么 doesn't 过 curve as 摩擦力不够 much. 对，它的摩擦力 Yes, 不够，它没有 not 那么 enough 拐 friction, so 我 it 再给你 doesn't 们演 curve 一个 as 侧 much. 下啊接触球的 Contacting the 侧 side and 侧 bottom of the ball 侧 at 部 this 侧 position. 部这个位置，它发挥就是 That 侧下 generates side spin. Got it. Watch contacting the side and bottom of the ball. 看着没有？ See that? 看着没有？接触球的 Contacting the 侧 side bottom of the ball. That makes it side spin. 知道吧？ Got it? 这是转不 This is 转的下 about 旋 spin 发 done to 大家 spin 都知道 serve. 接触球底部才能发出下旋，但你 But 侧 for 旋 side spin 你只要接触 serve 侧部、侧底部就是侧下，看着没有 See that? The side bottom. 看着没有？它就是 See? 侧下 That's 侧 side 侧 spin 侧 bottom, 底部往下 brushing downward. 往下摩擦，它就是侧 That's 下。 side spin. 侧上怎么发？立起板，立起板接触球的侧部，
对吧？它是侧上。 With power, the blade contacts the side of the ball. Power blade, contacting the side. 看着没有？ See that? 看着没有？如果你想 If you 放 want 得 it to 越过 arc more 越上 upwards, 你到最后 at the 接触 end of 有 the 一个小提 contact, 拉 you need a slight lift. 对吧？它就 Right, 越拱 that makes it 接触 arc 侧部 more. 再有一个小提拉，它就会越 That 拱 makes 越 it 上 arc higher and more pronounced. 侧下 Side spin. 侧下，侧下， Side spin, underspin 6, 侧下 contacting the 接着 side 侧 and 部下 bottom. 很清，哎，这个角度好， This angle. 侧下，这角度好。看着没 See 有？ this angle? 看着没有？侧下。 Read more about table tennis on my blog, pingsunday.com. Get free ebook and coaching advices. See you in the next video.